Цу хаттара из техка-техкача тӀора-тӀора Даьла хьоахавар, зикар деш дар. Даьла хьоахавар, Къуръан чу Дала дукха аяташка белгалдаьд Даьла хьоахаве яхаш дола хӀамаш. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا, йоах Къуръан чу. Ва иман дилла нах, къаьстта шуга йоах аз, дукха Даьла хьоахаве, дукха Даьла хьоахаве, Ӏуйранашкахьеи сайранашкахьеи тасбихьаш е. ТӀаккха Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, мишта вар аьлча: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر الله في أحيانه كله. Ӏаишата дийца къамаьл да, имам Бухаре, Муслима хьадис да из. Даьла Элча масса йолча ханашка Даьла хьоахавеш вар. Ӏохайна вагӀаш, водаш, вижа, удаш, массадолча хьалашка. Цудухьа даиман Даьла хьоахаве яхача хӀамал доагӀаш дола уж аяташ, хьадисаш дий, Ӏумум оал царех. Диъ бийса къоастадаь доацаш, зама, моттиги, хьали къоастадаь доацаш, моллагӀа йолча заман чухь, моллагӀа йолча моттиге, моллагӀа долча хьал тӀа хьо волча хана из Даьла хьоахаве яхаш дола къамаьлаш Къуръан чу Дала дукха хьадаьд. Пайхамаро ший къамаьлашка дукха даьд, тӀаккха дукха Даьла хьоахавар суннат хилара уммата барт тайна. ТӀаккха е удаш-водаш хана Даьла хьоахаве йиш яц, е терсаш латташ хана, тӀоараш детташ хана, кувсалуш хана Даьла хьоахаве йиш яц аьнна цхьа къамаьл доагӀий? ДагӀац. Цхьа къамаьл дагӀац хьа, удаш-водаш Даьла ма хьоахавелахь, кувсалуш воаллаш Даьла ма хьоахавелахь. Хьал тхьовра Даьла хьоахаве яхаш хьадоагӀаш долча, Ӏумум долаш дола аяташ, хьадисаш, моллагӀа долча хьал тӀа хьо вале, цхьаь вале, тоабанца вале, шортига, чӀоагӀа, кувсалуш хана, удаш хана, тӀоара детташ хана, массадолча хьал тӀа Даьла хьоахаве аьнна дарий? Уж амараш Ӏокъоастаде, царна исключенеш е, тахсис оал цох. Цхьаькха доказательство я хьона прямой. Пайхамарагара, или Къуръан аят, или асхьабаша барт баь болаш дола ижмаӀ. Цу тайпара моттиг я хьона. Цу тайпара хӀама доагӀий? ДагӀац. ТӀаккха тхьовра хьадоагӀаш дола основанеш Ӏотетта. ТӀаккха уж основанеш тоъ хьона, уда а удаш, кхувса а луш, тӀоара детташ Даьла хьоахавар суннат хилара. Но амма бакъда, уж йоллашехь, наоборот, цо хьалуш дола маӀан кхы а чӀоагӀдеш маӀанаш даьхкад хьа цхьаькха уж, из удаш хана хьа Даьла хьоахаве йиш хилари, тӀоараш детташ хана Даьла хьоахаве йиш хилари, кхувсалуш хана Даьла хьоахаве йиш хилари. Ӏаламнаха ракъс оал цох, ракъсул, الحركة في الذكر оал вай цох. Вайнаьха меттала вай чехка зикар аьлча долаш да из. Вай да чехка зикар де мег аьлча, сразу хьакхетаду вай, вӀашагӀкхийтта Ӏохайша, кхувсалуш, уда а удаш, тӀоараш детташ, цу тайпара Даьла хьоахавара юкъе из движенеш е мегаргьий, мегаргьеций яхаш йоах. Из болх бар суннат да. Хьал ракъс яхаш да Ӏарбий дош дий, ракъс яхар маьже хьеяр яхар да. Цудухьа любой Ӏа маьже хьеяр Даьла хьоахавар да ма чӀоагӀа хьога саг йоахац. Ӏа маьже хьеяр хьарам да йоахац хьога йоах. Цудухьа из маьже хьеяра Ӏаламнаха йоах кхы хьукам чудоагӀа цу чу. Хьарам долаш йола моттигаш я хьона кхувса вале а де. Мичахьа кхалнаха маӀа наха вӀашагӀкхийтта пандар локхаш концерт де халхавалар хьарам да. Любой вай хьалаьца йолаш йола ингушский ансамбль яле а, русский яле а, чеченский яле а, арабский яле а, ХьажцӀа юхе Ӏохайша дагахьа Къуръан Ӏомадаь хьахьийдеш уж бале а, пандар локхаш, тӀоара тохаш халхавалар дий кхалнаха маӀа наха хьарам да. Из хаьдда. ТӀаккха цу метташка кхувсавалар адар хьарам да, хьарам да. Хьо нохчо вале а хьарам да, хьо гӀалгӀа вале а хьарам да, хьо сели вале а хьарам да, хьо лакха вале а да, хьо лохаг вале а да, хьо дика вале а да, хьо во вале а да, паччахь вале а да, хьо хьаким вале а да, хьо имам вале а да. Даьла закон да ер, Даьла закон да. Хьарам даьд ер Дала, хьарам даьд. Амар-нахьи даьдий вай гӀалгӀай мехка багӀаш болча дийшача наха, боккхийча наха цу балха даьд, хӀанзчул 20 шу хьалха вӀашагӀкхийтта. 10 шу хьалха цӀаькхаза вӀашагӀкхийтта, 5 шу хьалха цӀаькхаза вӀашагӀкхийтта. Ва нах, боккъала халха ма дувла, уж моттигаш ма лелае. Къаьстта дий хьона хьалчагӀдеча метте, саг йоагӀача метташка халха буда нах бий, юрта дӀа а хоадабе цар дика ма лур дац вай кхы меттел аьнна, дӀаалар меттел, из моттиг хьабӀаргайча амар-нахьи деш, латташ дий вай, латташ да, значит, дийшача наха тӀера ахь тӀера яьнна из хӀама да, из хьарам оагӀонаш тӀа хир оагӀув я. Амма бакъда, из пандар боацаш, кхалнах боацаш, фата йоацаш, дегӀ сетташ, цхьа кхалсага дегӀ тардеш, цхьа кераста сага халхар доацаш, вайнаьха халхар да а этта, зӀамсаго ше деча, из хьарам дий? ШафиӀий мазхӀабага из хьарам дац, карахӀат да. Но амма бакъда хьарам хул, цхьа де там боацаш волча саго из дарий, цунна сий дов, цунна хьарам да аьнна дукхане, масала, Ӏалам саг, воккха саг, наха юкъе дика лоархӀаш вола, дин леладеш вола саг, цу тайпара, цу саго из бича-м, кхычарна мегаш хилча, цунна карахӀат да из, Муруват яхаш дола, къонахчун сий яхаш дола куц дӀадоаккх, цул тӀехьагӀа цун къамаьлах тешам ца лоархӀаш шарӀо. Вот иштта да из цун. ТӀаккха кхалнаха шоаш къаьста болча хана иштта да из. ТӀаккха дӀахо моллагӀа заниматься деш Ӏа хьедеш дола дегӀ дий, цох а ракъс оал. МоллагӀа Ӏа еш йола спортивни занятие, цох а ракъс оал. Цу ракъс яхаш дола Ӏарбий дош дий, духхьал халхар яхилга дац, заниматься дар яхилга дац, Даьла хьоахавар яха кхоккхе да уж. Цудухьа Ӏиззуддин ибн Ӏабдуссалам яхаш имам ва. Цо «Забаду хуласати тасаввуф» яха жай даьд цо. «Хьиллу-румуз» оал цох. Из «Хьиллу-румуз» яхаш дола жай цун дац из жай. Цхьаькха кхы Ӏабдуссалам яхаш хиннав, Ӏиззуддин ибн Ӏабдуссалам вац из жай яздаьр яхаш цхьацца къамаьлаш да интернет чу кхувсаш, къаьстта да Саудера Ӏаламнаха йоах. Но амма бакъда из жай цун да. Хаьдда ший рукопись йолаш йолаш, Азхарера боккха болаш бола Ӏаламнах, Хьасан Джабар яхаш вола воккха устаз ва, тӀера волча Азхарера боккха болча Ӏаламнахах саг ва цо, е жай цун хилар, из тахькъикъ деча метташка, цо кхо-виъ кхы Ӏалам саг ва, из цун хилар хьа мукӀарло дац цар. Уж Ӏаламнах ба уж цун де дийца хатта дезараш. Вокхунах хиннад из мо жай. Амма бакъда е жай укхун долаш да, цо из тӀарикъат белгалдеш да, жайнашта юкъе жай да. Цу жайна чу цо йоах, из кхувсавалари, адари, из халхар яха гӀулакх, кхо хьукам белгалдоалаш да хьона йоах. Дийша болча наха а, дийшанза болча наха а ха а ховш, хьарам долга ха а ховш цхьа сурт да хьона йоах. ХӀанз вай дийца кхалнах маӀа нах вӀашагӀкхийтта, локхаш пандар болаш, тӀоара тохаш, халхабалар хьарам долга хов дийшачарна, дийшанзачарна, кхалчарна, маӀачарна, зӀамигачарна, боккхачарна, Даьллахь, ловзар дар цар коа мо нах ба из йоах хӀара саго. Ховш мо хӀама деш воалларг хов цу хӀара сага. Юстара даьккхар вай из, къа да из. ШоллагӀдар, хӀара аз яхача тайпара из моттиг яц цунга, хӀанз маӀача наьха да, или кхы моттиг я, или цхьа шоай кхыча балха боахк. Хьарам дац, е маьл болаш дола доакъашта юкъера дакъа дац, но карахӀат долаш доацаш моттигаш йоах цунна. КхоалагӀа долчох аьннад цо: «ذكر من الأذكار مكتوب في صحائف الأبرار». Мо кхоалагӀдар-м зикрашта юкъера зикр да, Даьла хьехавар латташ бола овлияй тептарашта яздеш да. Из малагӀдар да? Даьла хьоахаве аьнна вӀашагӀкхийтта Ӏо а хайша, цу метташка хьа а гӀайтта, кхувса а луш, уда а удаш, тӀоара а тохаш, цу Даьла хьоахаварах там хьона беш, Даьлах кхерар хьона дега тӀа хьатӀадоаладеш, Ӏа деш дола шех зикр дий, хьавола из-м Даьла хьоахавар да йоах Ӏиззуддин ибн Ӏабдуссалам яхаш волча имамо. Именно цу сага къамаьл хӀана доаладу аз, цу Ӏиззуддин ибн Ӏабдуссалама къамаьл хӀана доаладу аз? Цу Ӏиззуддин Ӏабдуссалам чӀоагӀа воккха имам ва. Из 200 годах хинна имамашта юкъера имам ва, массадолча Ӏилман жопан керте а этта, СултӀанул-Ӏуламаъ яхаш цӀи йолаш, массаволча Ӏаламнаьха имам, Ӏаламнаьха паччахь, Ӏаламнаьха аьла яхаш цу тайпара дарж денна. Массаболча дийша мел волча сага тахан тӀехьа вовза а вовзаш, Ӏалам саг ва из. Шазили тӀарикъатах хиннав из, Абу Хьасан Шазили цун устаз хиннав. Из дӀаваьнначул тӀехьагӀа цун тӀарикъат дӀахо дӀахьийхар из ва. Даим Даьла хьоахавара юкъе чехка зикр деш хиннав из ше. Даим чехка зикр деш хиннав из, Даьла хьоахавара юкъе гуллуш хиннав из, зерате ухаш хиннав из яхаш къамаьл хьадеш вар Хьафиз Захаби ва. «العبر في خبر من غبر» яхаш дола жай даьд цо хьа. Цу чу чехка зикр деш вар из, зерате хьаухаш вар из йоах. Имам ЯфиӀи яхаш вола имам ва. Чехка зикр деш вар из, зерате хьаухаш. Из хиннарг массанена ховш да. Но ЯфиӀийчо йоах, цо даь чехка зикр дий йоах, доказательство я из мегаш хилара, из мегац яхаш мел волча молла. ХӀана ях аз аьлча йоах цо, ях аз йоах цо. Из мишта вар аьнначул тӀехьагӀа дуненах букъ теха дуне дита саг вар. Паччахьий бӀаьхача наьха хӀамах сатесса саг вацар. ФикъхӀ Ӏилмах керте кхаьча, усул Ӏилмах керте кхаьча, хьадис Ӏилмах керте кхаьча, тафсир Ӏилмах керте кхаьча, массадолча Ӏилмашка керте латташ вар. Цун заман чу денз, цул хьалха даха бӀаьшерий, цул тӀехьагӀа кхы цу тайпара вена вац. Из волча заман чу лаьтта хинна волаш вола паччахь, чӀоагӀа Ӏаламнах чубехкача къиза паччахь волаш, саг цунга хӀама ала вухьаш воацача хана, наха юкъе дӀаотташ амар-нахьи деш вар цу паччахьа. Иштта лаьтта волаш вола цу дийшача саго Даьла возалло дед ма дацар из чехка зикр, из де мегаш децаре йоах цо. Иштта хиннав из. Цудухьа ях аз йоах цу имам ЯфиӀийчо. Но амма бакъда цу имамо даь къамаьл да цхьаькха. «КъаваӀидул-Кубра» яхаш дола ший жай да цун, цу чу из чехка зикра раьза воацаш къамаьл даьд цо. Цудухьа Ибн Хьаджар ал-ХӀайтами яхаш вола воккха имам ва, цо из «Фатава ал-Хьадисият», я «Фатава ал-Кубра ал-ФикъхӀият», цу жайна чу чехка зикр хьоахадеш метташка Ӏиззуддин Ӏабдуссалам из чехка зикр деш хиннав яха къамаьл хьадоаладу цо. Но амма бакъда йоах цо, хьагуча сога хаьттача, хьалдеча шовкъе деш хиннад аьнна аргда аз цо из йоах. Цо дӀа жайнаш цо из мегаргдац аьнна хиннад. Но амма бакъда цул тӀехьагӀа цо даь долаш дола укх жайна чу из мегаргда аьнна кхаь даькъе хилар хьадийцад цо, тӀаккха дӀатӀахьа дезаш хул вай цун къамаьл, цо дийцарна дӀа шоллагӀа дола доакъашта юкъера дакъа да из, карахӀат дола дакъа да, е Даьла хьоахавара дакъа дац аьнна, иштта дешац Ӏаламнаха. ТӀаккха из Даьла хьоахавар хьийхар Даьла Элчо, صلى الله عليه وآله وسلم, мишта хьийхад цо из? Ӏаламнаха кхо аят доказательство йоалаяь чехка зикар дар суннат хилара. Цхьа аят да: «وإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم», йоах Дала. Шоаш ламаз даь даьларе, Даьла хьоахаве, Ӏохайша дагӀаш, урагӀ латташ долаш. Бусалба сага кхо хьал мара дац: е вижа уллаш хьал да хьа, е Ӏохайна вагӀаш хьал да хьа, е водаш хьал да хьа. ТӀаккха цу деррига хьалашта Даьла хьоахаве аьнна дий хьога Дала аьннад, значит, чехка зикар де мегаш хилара прямой далил да хьона ер аят, йоах Ӏаламнаха. ШоллагӀа долаш дола аят да, Къуръан чу Дала йоах: «وبشر المخبتين». Мухбитинашта кхаъ баккхалахь, аз царна дунен чухь хало дӀа а яьккха, атто яйтаргйолаш хилара а, къематден чухь лакхе дарже аз ховшабергболаш хилара а, цар Ӏибадат аз къоабалдаь боккха маьл лургболаш хилара кхаъ баккхалахь мухбитинашта, йоах Дала. Малаш ба уж мухбитинаш? «الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيمين الصلاة ومما رزقناهم ينفقون», аьнна, диъ куц даьд царна Дала. Уж ба Даьла хьоахавеш хьагӀазаш дегамаш кхералуш, дегамаш тохалуш, дегамаш хьахьовш. Шоашка хало, бала, сагото еча сатохаш сабар деш болаш, даим ламаз латтадеш болаш, Дала хьаденна рузкъа тӀа нах кхы дӀателараш уж ба. Из аят далил да, йоах Ӏаламнаха, зикар де мегаш хилара. Мишта? «إذا ذكر الله وجلت قلوبهم», аьнна. وجلت яхар توجل яхаш, дегамашка йоагӀаш йола хош я цо, тӀера дегӀ дий хьона тоха долийт, дегамаш хьарца дегӀамаш хьов, чехка зикар деш болча наха кхаъ баккхалахь яхаш дола маӀанаш тӀехьара маӀан чудоагӀа цун, йоах Ӏаламнаха, шоллагӀа. Из далил доаладаьд дуккха. ТӀаккха кхы а цхьа, шиъ, кхоъ аят далил доаладаьд цар. Кхы а керттера дар фуд, эггара керттера дар да, Ӏийд дийнахьа Мадинате маьждиге чу дӀа ахьбашаш яхаш Ӏарбий ба. Ший мохк ба, Хьабаший мохк яхаш мохк ба. Ӏаьржа Ӏарбий ба уж. ЧӀоагӀа товрашца латара а, гебагӀаш тохара а, цу тайпара чӀоагӀа нах ба уж. Уж Мадинате маьждиге баьхка а баьхка, цу Мадинате маьждиге чу Ӏийд дийнахьа кхувсалуш, уж гебагӀаш лестадеш, назмаш ешаш шоай меттала: «محمد عبد», фу йоах цар пайхамаро аьлча, «محمد عبد صالح», йоах цар. Яхаш долаш дола къамаьл хьа а даь, Мухьаммад Даьла цӀена лай ва, Мухьаммад Даьла дика лай ва яхаш, назмаш йоахаш боахкаш. Шийна цӀагӀара пайхамар хьачухьежа латташ цу маьждига чу. Из болх хьалха хинна боацандаь, дӀа ше воагӀаш вола Ӏумар ибн ХаттӀаб дехьа-наӀара из пайхамар латтий ца ховш. Цу сахьте тӀой хьаийца, шох бе, совца ма де хӀама укх маьждиге аьнна. Буташ ХаттӀаб ва пайхамар аьлча, чехка кхардай Ӏотайса хьавистар ваьннав из. ХӀана, пайхамар латташ вале, цхьаькха сага моттиг яц. Цига из цо юха хьожабаьнна йоах пайхамаро: «دونكم يا بني أرفدة، دونكم بني أرفدة». Шоай болх дӀахо дӀабелаш, Арфад къонгаш, аьнна, из болх баьб цо. Из болх цо баь хилар бакъда. Хьадис Бухари, Муслима дийцад, хьадис имам Ахьмада дийцад, Тирмизе чу хьадис хьадоагӀаш да. ТӀаккха малагӀа маӀан хьалу цу хьадисо? وجه الدلالة في الحديث оал цо, استنباط من الحديث оал, فقه الحديث оал вай цо. МалагӀа маӀан хьалу вайна цу хьадисо? Военный подготовка еш боахкаш бола спортивный занятеш хиннай уж? Или праздничный ди белгалдеш танец хиннад из народный? Или Даьла хьоахавар хиннад из? Вот кхо хаттар эттар вайна цу метташка. Цхьаболча Ӏаламнаха йоах, из تمرنا للحرب хинна йолча военный подготовка я из йоах. ХӀана аьлча шоай гебагӀаш лестадеш баьхкаб уж, баьхкаб. Дика да, из маӀан хьадалаш, цу хӀаман далил дий из? Да. ШоллагӀчар йоах, سرورا ليوم العيد, Ӏийд ди доландаь гӀадбаха цар даь долаш дола шоай народный танец да из йоах. Цу тайпара народный танец де мегий хьа? Мег. КхоалагӀчар йоах, из Даьла хьоахаварашта юкъера Даьла хьоахавар да йоах. Акхар ши причина, ши Ӏиллат белгал ма даьккхадарий, из хьадаьккхараш Ӏаламнах ба. Но амма бакъда, цига бӀарахьежа лаьттача асхьабо хьайоах, уж сенна кхувсалуш боахкар. كانت الأحباش يرقصون بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرحا لقدوم, пайхамар Мадинате хьавара гӀадбаха. Ахьа, Ӏийд дийнахьа гӀадбаха боахкаш бацар, военный подготовка еш бацар, Даьла Элча вара гӀадбаха кхувсалуш боахкар уж Ӏибадат да. Но эггара кертера дар малагӀа дар да, وجه الدلالة من الحديث яхаш, Ӏалам саго фикъхӀ хьадаккха дезаш, жоп хьадаккха дезаш моттиг я из, цар даьха долаш дола дешаш. محمد عبد صالح. Из Даьла хьоахавар да. Даьла хьехавеш бохкаш, кхувсалуш баьхкаб хьа уж тӀаккха. ХӀана? Даьла хьоахавар Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланечо йоах, ийс дакъа да шоана Фатхьул-Бари яхача жайна чу. Уж малагӀаш да? Къуръан дешар да. Даьла Элчанна салот-салам далар да. Ла илахӀа иллаллахӀ да, алхьамдулиллахӀ да, субхьаналлахӀ да, астагӀфируллахӀ да. Дунеи ахарта денна хьайна дехаш Ӏа деш дола дуӀаш да, Даьла цӀераши, Даьла Элчан цӀераши йоахаш назмаш я. О, Даьла Элчан цӀи йоахаш, назмаш йоахаш баьхкаб, уж баьхкаб, уж назмаш йоахаш бохкар зикар дий да, из зикар оалаш бохкар хана кхувсалуш баьхкаб, уж баьхкаб, из хӀама да пайхамаро царна могадаьр. ТӀаккха из прямой доказательство я, чакх зикар де мегаш хилара. Из далил да хьона, йоах Къади Ӏияз яхаш волча имамо. «إكمال المعلم بفوائد مسلم» яхаш имам Муслима жайна шархь теха цу чу. وفيه أقوى دليل على إباحة مثل هذا الفعل. Укх хьадисага эггара чӀоагӀа доказательство я хьона, укх тайпара болаш бола болх бе мегаш хилара, хӀана аьлча Даьла Элчано цар беш бола болх магабара меттел кхы а дӀахо дӀабелача аьнна сутара баьб уж цу хӀаман тӀа, йоах цо. Имам Байхьакъи яхаш волча имама хьадоаладаьд хьадис Сунанул Кубра яхача жайна чу, маьждига чу цу тайпара болх бар рухсат хилар аьнна белгалдаь, цига цо йоах, ер хьадис сахьихь дале, йоах. Цхьаькха хьадис доаладаьд цунна цига чу. ШоллагӀа хьадис да цо доаладаьр. Из малагӀа да аьлча, Ӏали ибн Аби ТӀалиб, ДжаӀфар ибн Аби ТӀалиб, Зайд ибн Хьарисат яхаш пайхамара кхо асхьаб ба-кх. Уж Хьудайбият гӀазот оалаш, цу шера гӀазот бахача хана, да Хьамзата йиса йиӀиг хиннай Макке. Пайхамара даь-воша Хьамзата ший нанас йиса хиннай из, ну, из нана енна цхьа йиса, Ӏаьло хьаийца, ПаьтӀматага дӀаеннай из ший сесаг, хӀа, ер Хьамзата йиӀиг я, ер лелаергья вай, чӀоагӀа дика даьд вайна Дала, хӀанз бу вай леладе йиш йолаш, аьнна. Из хаза ма хаззанга ДжаӀфара аьннад, из йиӀиг сога хьаелла еза Ӏа, Ӏа хьаийца аьнна хазадар сона Хьамзата йиӀиг, сога хьаелла еза Ӏа из. ХӀана аьлча са сесаг цун наьна йиша я, аз айса лелаергья из, са сесаг пайхамара йоӀ ПаьтӀмат я, аз лелаергья из, аз лелаергья из, аьлча кхувсаш баьхкаб уж. Цига Зайд тӀакхаьчав, Зайда аьннад, со е Хьамзат ши воша лоархӀаш ва, цхьан нанах ваккха, аз лелаергья из, со кхоачаш ва, аьлча, иштта уж цу маьждиге бохкаш, пайхамара хазай из цар. ЧӀоагӀа раьза ва цар беш белха, хӀана, дика хӀама ший-ший дика хӀама де гӀерташ сутара ба уж. Цига Зайдага йоах пайхамара: Зайд, хьо вий, йоах. ХӀана аьлча пайхамара воӀ яхаш ма хиннавий из, да, Къуръан чу цхьанне да вац алац. Ну, ший воӀ санна хьалкхийваь, пайхамара чӀоагӀа дукха вийза саг ва из. Беза болча асхьабех саг ва. ТӀем белха Дала хьаваь саг ва из оалаш хиннав цо пайхамара. Даьца-наьнаца дӀаваха дагадоагӀа цо, да, зӀамига итт шу даьнна кӀаьнк волаш хана. Да, из мишта нийсвеннав аьлча, хьалха Ӏарбаша пайхамар вале, везарал бераш кхолла-кхоллаш, дохка-дохкаш чуотташ хиннад. Иштта езарал хьа а воале, вехка а вехка, Хадижата ийца-ийца, цул тӀехьагӀа пайхамара хьавенна хиннав из. Пайхамарал доссалехь да хьалха. Цхьа шу, ши шу даьнна иштта уж бохкаш, да, да-нана тӀакхаьча, шоай кӀаьнк бӀаргавайна. Шехка цӀабаха, шоай мел йола таро гулъеш хьа а баьхка, ер мала ва тахка-тахка, Даьллахь, хьо дика саг ва аьнна хазад тхона, хьа дай дика нах бар, шо камаьрша эздий къонахий дар. Тхо йолаш йола таро хьаеннай оаха, хьона боккъал хьаваьв тха кӀаьнк, аьнна. Хьавийха из аьлча, хьа а вийха, бовзий шоана хьона ер? Бовз, ер мала ва? Ер са да ва, ер са нана я. Хьо дӀавига баьхкав, уж гӀоргвац аьнна. Бахта дагадоагӀа цо да. Даьла Элча дукхагӀа везаш хиннав цунна, валлахӀи, пайхамарал доссалехь. ТӀаккха иштта цига чу вута а вута, тӀаккха хьаараваьв пайхамаро, ер тахан дийнахьа денз царна Къурайш тайпан волаш Мухьаммада воӀ ва шоана, аьннад цо. Цох чӀоагӀа гӀаддаха, цӀадаха хиннад цар да-нана, да, метташ метте бахий уж, Макке никъ цу тайпан дӀаоттача шоай воӀ гӀадбахаб уж. Цу хана денз пайхамарца хьавоагӀаш чӀоагӀа пайхамар дукха веза саг ва. Цох йоах пайхамаро: хьо тхогӀе, хьо согӀе, со хьогӀе долаш дий, иштта дӀа да хьо вай. Хьо тха цӀен наха саг ва хьона, со гутта деза хьона. Дика къонах ва хьо, яхар да. Тешал ва цун деш дола. فحجل زيد. Когутара когут воалаш кхувсавелар Зайд. Хьал? حجل яха Ӏарбий дош дий, даггара дӀа-хьа когутара кхувсавелар да, дехьа-сехьа когут. أنت أخونا ومولانا, аьннад цо, тха воша, тха воша, тха цӀен наха саг ва хьо. Ӏаьлага аьннад цо: أنت مني وأنا منك, со хьогӀе, хьо согӀе ва хьона дунен чу а, ахартен чу а. Из Ӏаьлага мара аьннадац цо, хӀана аьлча Мадинате Ӏобаьхкача хана ансараш, мухӀажираш вошал хотташ ма хиннад пайхамаро шишша. Я РасулаллахӀ, са воша малув оалаш хилча, хьо са воша ва тахан дунен чу а, ахартен чу а оалаш хиннад цо пайхамаро. Ший вошал хеттад цо. ТӀаккха цу балха чӀоагӀа кхаъ, кхаъ хинна, فحجل علي, Ӏаьла кхувсавелар. ЖаӀфарга аьннад цо: جعفر، أشبهت خلقي وخلقي. Дала сибата сона тара кхелла вар хьо. Еррига Ӏамал сона тара яй Ӏа, дика къонах ва хьо. Пайхамара тара болчарна юкъера хиннав ЖаӀфар. Даь-веший воӀ вар, чӀоагӀа тара хиннав из пайхамара. ТӀаккха духар а, оамал а, сибат, деррига хӀама тара дац цо цунна, кхы а тара хила воалл из, дика къонах ва хьо. ЖаӀфар кхувсавеннав. Но амма бакъда наьна-йиша, наьна когаметта йиӀиг ЖаӀфара вале дика я аьнна цунна дӀаеннай цо. Вот ер хьадис дий, йоах цу имам Байхьакъечо, доказательство я хьона укх тайпара болх бе мегаш хилара, нагахьа санна ер сахьихь дале, إن صح, а ер сахьихь да, достоверно да. ШоллагӀа ер хьадис да хьа доказательство тӀаккха. КхоалагӀа тхьовра Ӏадийца аяташ да хьа. Ма де аьнна цхьа моттиг хьаяхац хьа, наоборот де яхаш мара. Цудухьа шоай из хаттар имам ГӀазалечо Ихья яхача жайна чу, 505 году веннав ГӀазали. 505 году решить баь вопрос ба из. Цу тӀара вай хьадоале 600 годах Ӏиззуддин Ӏабдуссалама решить баь вопрос ба из. Тахан хьажий-мурдаш юкъе даьккха хӀама дац из. Даьла Элчан асхьабашта хьийха-хьийха, цул тӀа эзар шу хьалха Ӏаламнах тахка-тахка мег аьнна дӀаэтталаш мел хаш тӀехьа болх ба из. Тахан из хаттар дӀаштан дӀа ЖамиӀатул Азхар яхаш, Даьла лаьтта эггара йоккха йолча исламски университета Египте 1 миллион совгӀа студент тахан деша вагӀаш, ну, цу чу латташ йола Ӏилман уровень цхьаькхане йоацилга массане мукӀарло а даь, цу чу латташ бола профессораш, Ӏаламнах, уж моргаш кхы боацилга массане мукӀарло а даь, раьза боацачар хьагӀ еш, дукха безачар хам беш латта ЖамиӀатул Азхаре. Цу чу дӀаденнад хаттар. Сох 26 октября дӀаденнад цу чу из хаттар. 2014 год. ДӀадахьийта хаттара сурт: ما حكم الرقص في الذكر بنية التقرب إلى الله وباعتقاد بأن في هذه كيفية الذكر أجرا خاصا. Фу йоах оаш, Даьла хьоахавара юкъе кхувсалуш, удалуш чехка зикар дара, ер Ӏибадат да яхаш нигат долаш, укх тайпара Ӏа зикар дича къаьстта маьл да хьона яхаш, иштта зикар дарах фу йоах оаш аьлча, цу Ӏаламнаха йоах: دلت النصوص الشريعة المطهرة على أنه محمود حصوله وممدوح من حصل منه. Къуръано хьалуш долаш дола маӀанаши, пайхамара хьадисаша хьалуш дола маӀанаши, асхьабаша леладаьри хьахайташ да, е болх суннат боларги, е деш вар дика къонах воларги. Тхьовра Ӏадийца диъ аят тӀа, хӀанз а ахьбашаша зикар даьд яха хьадис прямой доказательство йоах цар, чехка зикар дар Даьла Элчан суннат да аьнна, цар хьаденна жоп да-кх сох. Шоай официальный номер йолаш, 222 265 номер йолаш, 26 октября 2014 год. Иштта цу ацаро хьаденна жоп да хьона кхы а. ТӀаккха из фу йоах, из Даьла хьоахавара юкъе, кхалнах, маӀа нах цхьана а боацаш, фат етташ а боацаш, моттийта а доацаш, Даьла хьоахавар тоадеш, хьона дега хам хулаш, Ӏа хьадеш дола чехка зикар Даьла Элчан суннат да, Даьла Элчано хьийха а да, Элчан асхьабаша даь а да, ахьлу сунна вал жамаӀат болча Ӏаламнаха леладаь а да, таханара боккхий Ӏаламнаха жоп хьаденна да, из деш сага Дала маьл лургба, из деш вар дика къонах ва. Из да цун жоп. Но амма бакъда цӀаккха дицдергдац вай цу тайпара дола хаттар. Мишта дицдергдац вай из? Массайолча заман чухь Ӏалам, ахьлу суннах болаш, тӀарикъатах, шариӀатах бохкаш, Даьла овлияий дарже дӀа а кхаьча болаш боккхий Ӏаламнах башха баьнна хаттар из долга. Уммата барт тайна хаттар дац из. Ер дар суннат да яхаш, хӀанз вай Ӏобийца Ӏаламнах ба, уж дукхагӀа ба, цар жоп чӀоагӀагӀа да, цар жоп кертегӀа да. Но амма бакъда шоллагӀа Ӏаламнах ба, суннат дац из дар. ДӀа шокъ еча мара. Шокъ енчун бехказло я. Шокъ ена воацача хана пайхамаро даим хьийха балхаш тӀехьара болх бац, дац, къа нийсденна хӀамаш тӀехьара хӀама мара дац. Из далил оттадергдац вай, йоах цар. Суннат дац яхаш оаха, ца деш дикагӀа да яхаш оаха. Ну, из дар хьарам дац, къа хилац цунна. Наггахьа чу хьарам даьд, ну, цунна основани яц. Но амма бакъда цар а йоах, ер деш волчунга ала хӀама дац вай. Ер деш волчунга ала хӀама, бух хьабоагӀа, Ӏаламнаха жоп хьадоагӀа. Цу тайпара фу ду вай? Ялла, е зикар дар суннат дий аьлча, суннат дац йоах цар Ӏаламнаха. Ца деш дикагӀа да, маьл дукха хул, шарӀан жоп тулажа дола жоп, из со деш вац. ХӀама дар яхац, Ӏаламсага жоп хьалуц, нийса ва из, дика ва из. Нагахьа санна оаш леладер бидӀат да, оаш леладер новшество да, шун цхьаккха основани яц, ер цхьаккха метташка жайнашка доагӀаш дац, ва нах, бутт нах да ала бакъдар яхаш, апаш бутт хьо ца вагӀе. ТӀаккха хьона инкарло е декхар да тхо. Ва саг, боккъала да ала бакъдар. Да ала ши жоп доагӀаш метташка, ер йоах Даьлеи пайхамаро. Да ала Ӏайха харжа долаш дола жоп майрра, Далла духьал эш а долаш тайпара, аз харжа жоп ер да, аз из суннат дац ях, аз из карахӀат да ях, из хьадис аз основани яц ях, цу жопа дахьа ва со, но амма бакъда из йиъан Ӏаламнах ба, из деш бола Ӏаламнах ба, из мег аьнна Ӏаламнах ба, царех аз хӀама яхац. Йисте ваьларий хьо, ваьлар. Вот цу тайпара вай из ца деча, ца деш вар вай дина воша ва. Из ца дича бакъахьа да яхаш вола Ӏаламсаг вай дина воша, вай Ӏаламсага лерхӀаме болаш вола Ӏаламсаг ва. Но амма бакъда цхьаккха ер де мегаде аьнна моттиг яхац яхачунга вай апаш бутт ца яха. Цунга мара инкарло яц вай. Вот чехка зикар дарий хаттараш, дикъера хаттар из да, но эггара кертегӀа дар фуд, эггара кертегӀа дар да, Даьла хьехаш моттигашка хьагӀайтта, кхувса а луш, уда а удаш, тӀоара тохаш, Даьла ма хьоахавелаш аьнна, Даьла Элчан цӀерах цхьа къамаьл дагӀац, асхьабий цӀерах цхьа къамаьл дагӀац, нагахь доахачо хьадоаладе. Де яхаш доагӀа, ма де яхаш дагӀац. ТӀаккха из деш вар толаш ва. Суннат да яхар хьо де валле, тӀаккха. Вож Ӏаламнаха духьашна долаш да вай. Цу Ӏаламнаха, дӀа Мисрера устаз доктор волаш, Ацаровский доктор волаш, Ӏалам саго жай даьд цу хьакъе. «تمحيص الفكر في جواز الحركة في الذكر», аьнна. Цига цу Ӏалам саго ше хьадеш къамаьл да, 500 основани йоалаяь, аз де мегаш хилара чу йоах цо. Цхьайолча прямой еце, косвенный мара еце, но амма бакъда йоах, аз де мегац мел яхаш волчунга, укх Даьла лаьтта болча Ӏалам сагага, أنا أتحدى, йоах цо. ХьатӀабех аз уж, йоах цо, из мегац яхаш доаца хӀама цхьа хьадис доаладел сона, йоах, заӀиф хинна, слабо хинна кхы меттел. Ӏамал яхар дац из, йоах цо, доаладергдац. Цу Ӏалам саго из йоах, цудухьа кхувса хаттарашта юкъера хаттар дац из. Цудухьа вайцига деш долаш дола чехка зикар, Даьла хьоахавеш дола зикар дий, Ӏа ца доагӀаш дола цӀа оршта ца детте, шокъ енчун бехказло я, цӀогӀа детте, кхувсалой уди. Амма бакъда шокъ ена воацача хана цу юкъе лишний цӀогӀа оршта детта бокъо яц, дӀа зикар тоадеш, иштта беш ба мукъам мара. ДӀа вари мел ма делаш, зикар делаш, пайхамаро аьннадарий, вари мел ма делаш аьнна, царна латташ а. Вот иштта оалаш дола дош ший, дӀа зикар хьалха лелачо дӀадоладеш, соцадеш дола дош ший, Даьла хьоахавара чам хьатӀабоалабеш, Даьла духьа нигаташ долаш, цига харцахьа хӀама ца деш бе хьадеш долаш дола чехка зикар Даьла Элчан суннат да шоана, из деш вар дика къонах ва шоана. Из Ӏиззуддин Ӏабдуссаламца аьннача тайпара: «ذكر من الأذكار مكتوب في صحائف الأبرار», Даьла хьоахаварашта юкъера Даьла хьоахавар да, овлияй тӀехьа яздаь латтар да яхаш дола жоп, керттера жоп да. Дала тавфикъ лолда. Дика хьа. Хьажийба ага хиллера хьананас яхкинар, ла илахӀа иллаллахӀ, ла илахӀа иллаллахӀ, ла илахӀа иллаллахӀ, ла илахӀа.